Dejan, mnogo позитивни работи те врзуваат со Македонија, твоето пријателство со Кире, со Пепи, твојот настап во Пелистер, уште на почетокот од кариерата. Вака, што ти се врти низ глава кога размислуваш за Македонија, без разлика дали си тука или пак кога си на другите места во светот? Pa uvek se rado vraćam u Makedoniju i kad god imam prilike dolazim. Vežu me stvarno lepe uspomene u mom, da kažem, životu. Makedonija ima jedno posebno mesto, jer ako govorimo o prekretnici moje karijere, ona je bila dolaskom u Bitolj na tih godinu dana, gde, da kažem, nakon toga je moja lična karijera išla jednim pravcem, kako da kažem, sam ja lično to i želeo i sanjao da to bude tako. Velika mi je čast da sam igrao u tom velikom klubu i isto tako da u godinama iz svoje karijere i života sam opet imao zadovoljstvo da upoznam i da se, da kažem, družim sa Kirom Lazarovom, jednim, da kažem, ništa neću da kažem novo ako kažem da je on jedan svetski vrhunski igrač, ali Kira je mnogo bolji čovjek nego što je igrač, a ako znamo da je godinama jedan od najboljih na svetu, onda karijera je prolazna, rukomet prođe, ali ostaju ljudi. I meni je drago da jedan takav čovjek, jedna kompletna ličnost u ovim momcima na ovom kampu može da i želi da prenese svo svoje znanje i iskustvo. Ovde nije bitan samo rukomet, jer ovde se pored sporta utiče i na to da ti momci budu i dobri i kvalitetni ljudi. I verujem da su svi oni ovde koji su došli da imaju neki svoj san koji je realan, san u sportu koji, da kažem, jedino ispravno, i ja verujem da će svi ovde koji rade, da će svima nama rad i kamp ostati u večnoj uspomeni i da će odavde izaći puno kvalitetnih ljudi i dobrih igrača. Вие сте професионалец, како селектор на српската репрезентација исполнивте целта, се квалификувавте на Европското првенство, па ждребката пред неколку дена не спои во една иста група, многу силна група, бидејќи тоа се првиот и третиот од последното светско првенство. Еве од прва ваше размислување за А групата на Европското првенство во Полска. Pa pre svega čestita Makedoniji na, da kažem, plasmanu na Evropsko prvenstvo. Drago mi je da kako klubski rukomet, tako i reprezentativni ima kontinuitet igara na velikim takmičenjima i mislim da je to priznanje za celu rukometnu Makedoniju sigurno. To što je sudbina tako htela da igramo u istoj grupi, da kažem, mislim da je Evropsko prvenstvo po kvalitetu i jače od svetskog prvenstva i od olimpijade. Mislim da će obe reprezentacije dati svoj maksimum da ne samo na ovoj utakmici koju ćemo igrati jedni protiv drugih, nego uopšte na celom prvenstvu da igraju iz utakmice sve bolje. Ja željno očekujem to prvenstvo, a utakmica sa Makedonijom neka, da kažem, na terenu jedna od ove dve ekipe zasluži i uz Božju pomoć, da kažem, dođe do toga da se raduje. Ako to bude zasluženo bila Makedonija, ja ću čestitati sigurno. Ako bude bila Srbija, mislim da će Makedonija to na jedan džentlmenski način prihvatiti isto kao i mi.